ok kereng ahawar lang kethepen rat atom kisungnang Phuloni MSC constituency angkang luchin langso ahawar ke parlu rong narkep arat pini arnianta towar akisung jokpon un ilang Dehori Lems pen pini jakhong ni phai ingkoi arni Pradhan Mantri Garib Ana Yojana scheme pen kapathik pon ateng pen Dehori Lems along sangron ponlo Kardom pini nilihis news kar benon thanja bang phi sami monjumi teron pi non berta ang to penaju ponitha Pini jakhong ni phai ingkoi arni lakha 16 namati constituency angkang ok kereng ahawar mate kulai kro arong sitami Tui ajo por phai krehini apor malong pen arwi kethe parpik ajok lang kethe aher ingtang rak pen rat atum kisungnang Labangso ajo lang nang thepik ajok mekejang sita phere okchekom rom anpin sido pusi hadak arat nang pachini dun Pining aningkan ke aphong lo lang nang kethe la sido thai awe thak thai awe la si lahai lang kethe akisung prabjin pen nang pejok nang ji pusi hawar arat pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Anparta Local MSC Rites Inghia Phan Kichuning di Tedopon Phuloni constituency ke parlo Luchin langso hawa rong narkep arong arat atum pini arni anta towar ke baksi cheleng dunang bomlang Pinpur dame ke damtang arni EM Darsing rong hang MSC hahiang koke Luchin langso hawa rong narkep arong arat atum Misen kacheleng towar nang selam pipo pusi Luchin langso hawa rong narkep arong arat atum aphan lam chak pitikang lo Sitami labang so lam chak pini arni anta EM Darsing rong hang Luchin langso rong narkep arong arat aphan EM Darsing rong hang lam chak nang chepapleng thek lang pusi hadak kedo arat atum ningje rinti Arun Ingti Kathar Hills News Karbi Anglong Lakha ingkoi ratrok ke parlo Dehori mon rong pia rong along kedo Dehori Lems along Prime Minister kepang dakpon ateng pen Inut aresion card mati ipak akard along pen Inut lim phopen pinang jipu aron kepathik pon ateng pini apor Dehori Lems along aron ateng pen sang pipon lo Duarbagori constituency ke parlo Dehori mon rong pia rong along kedo Dehori Lems along pini apor tarik ingkoi arni Pradhan Mantri Garib Ana Yojana scheme pen kepang dakpon ipak aresion card mate Inut pen kilong nangji aron kepathik pon tang ateng pen Inut lin pholong bek nangji pu Prime Minister Narendra Modi kepang dakpon mate kepathik pon ateng si Dehori Lems amai phu pension ingti pen rat aphan sang kepipon pangcheng pon lo Ipak aresion card along bang pho adim lin ingkoi rap pho bang kep adim lin phokep bang kethom adim lin krip pho bang pliadim lin ingkoi bang nerkep adim lin plikep lason si pipon long lo pusi rat atumta chethan pon lo Anparta Dehori Lems akong chun bang akihai jiten teron sitame kado kawe sang kelong nangji aron lapen ke bang jilang apor an sitame kemi sen pen ke claim ke dam pami thekji pura an suse kachirap kachito amo anat sitame kachirap dun bom long we jia phan pusitame arnamakang hon an suse nang pahir me bom lo nang pusi rat pen chethan pon Lapen ke boy det kisung det abang phu bang phi atoma phan pusitami bang so Dehori Lems amen pen ajok kisung det ke boy det abang phu bang phi ledo sita kachirap kachito ilong bomji aphan pura Dehori Lems amen pen alang lirat aphan lam thechi pupon lo la sikibang jilang an pusitami la son rat pen misen me et wer bomji phan rat aphan sitami un an pen kachirap kachito bidi sore chingki chingwai akachithan kachimong angbong jasemet ning cheparung siroi bomnang pusi Dehori Lems amai phu pension ingti Anparta Dehori Lems akong chunbang jiten teron pupu angbong ta aron atingsi claim dam thekchoji pusi alang libang hinita rat aphan chithan ponlo Duarbagori Dehori pen Amos ingti Dahil na po sa kang ton ponitlo lang ibom tamik Hills News Karbi Anglong